Kullet ko cari porbo eko podoete baisi podo patras ondo ojon jiu di hoko a marang dunubren gomke hoko samanang reking juga pere etana patras ondo ojon hoko looking jagartan taiken rege cimineng jiu di hoko aking te eteko uju uyene inku biterre tarako do jiu di hoko a diuriko ondo o mondir horotan ko a gomke ondo o tarako do saduki ko mitakoten doloren ko taikina jisu cilike likate e jit ute hureyana en likage go iyan hoko ondo o miseko jit ute hurena mente patras ondo o jondo hoko ta areking uduk nitire tante ondo o etokotan taikente inku esu kele e kurkure kente ko taikina inamente ako patras ondo jon sapke kinte jel reko aderket kinge ondo ayubiana mente ango ojong jel reko rikeke kinge mendo akinge e kajiko ayumket ko biterete esupure hoko jisure ko bisa sokida ondo ako sangi idiante moy hajar likako hubayana angian redo jiudi ko a gomke ko murobi ko ondo o mosa a ain etoten panditiko Jerusalem bazar ko hundi yene marang uter tiuri anna ondo aya wa aren koete kayapa John Alexander ondo marang uter diuri e wa aren soben hoko inkulo oko taikina ako patras ondo John aguke kingte ako samanang reko tingguke kinge ondo o nelleka ko kulike kinge abendo okon pe ete nelleka ben paiti tene ondo o okoya anu tomria aidarite nen lokedo ben bugin ki iye ente patras parchirwa a pe eria dingate ako ekajiet kuwa Israel ren hoko amurobiko ondo o gomke ko ayumepe nen lokelen ho lagi aling pai tiket daya dingga pai tiria ondo o ni cilikate e buginiana inaria atkare lagi tising apepe kuliling tene enredo ape ondo o Israel ren soben hoko nina bugilikate ayumepe Nazaret ren Bisu masih nutum ria pe ete nen lokelen hodo bugina kente ape ko samanang re tinggue kene nen jisu ape do kursu repe go ichiki iye mendo isor ae go ekoete jid ute hureki iye nen jisuri age isora adorom kita bre nen leka olakana ape uwa abaiten hokope salah bageket endirido na a uwa a dunubria konare emo o dunub diri hubakana jisu bageki ite ondo o ita a ukoeta aeterio hoko papoete hardu kakonamia abu hardu dayibuten nutum ria aidarido sirmerimil latare manamiko talare ita a jaiko taario isor ka imakada ente hundiaken jiudiko amarang dunubran kodo patras ondo ojondo imin borsal ote kaji teneko nerket kinte aking do ka ol palawakan sada hoking
mente atkar kette ko dandarayana ondo o niking do jisulo oteking taikena mente ko urum kekinge mendo lokete buginian ho Patras ondo o John lo ote e tinggu eken ko nelki ite aking kaji keset ruelika ako jana au mit a jaket kako kaji dayede inamente aking ondo o lokelen ho en dunup ta aite senao atom lagit ko hukumet kuwa ako ol senao yan canap en murobi ko ako akoreko japagariana ondo oko kupulitene nen ho kinria cikena abu cikeya niking do miet marang tataka paitiking paitie kede mente Jerusalem re basanten soben hokoko adana ondo onelleka do ka hobah kana mente do cuileo jale katerio kabu kaji daiye mendo nen kaji ninta aren hoko ta are ondo oge pure e aloka nitiro oka mente dolabu nen jisu e nutumte ondo odo jan hoko ta are jan ao aloben jagaria mente boroelika kere etebu hukumekinge ente ako ondo omise Patras ondo o John dunub waate kia agu kete jisu enutumte ho kota are jana au aloben jagaria ci hoko aloben etokwa mente ko kaji citau ke kinge mendo Patras ondo John ako king kaji ruwet kuwa isora a hukumko bage era akete apia a hukumko mana tinggi tia ado cina a isora a nepelre ina bugine ente ina apege bicer cirgelepe okonale nelakada ondo ole ayume kade inako kaha kaji kete hapa kante kale tai daiye en lokelen hore hubalen tia a soben alagit hokodo isor ko main manarengiten taikente cilikele saja kinge mente jana au kako mundi daiyene inamente marang dunubre taiken murobiko Patras ondo o John ondo oge pure e boro hirike king teko a air atak kinge tata kalikate lokete bugin len hodo lokete ge bari si sirmete la hubalen ho etaikena